Díomh a chuirde. Ra sibh riamh a géirí bheith an bhur nearthtóirí fashion. Táim si chun tospáintíomh chun is fashion a dheara leis na rudaí seo agus le roinnt páipéir. Inniu táimid chun fadán fashionanta a chruthú. Na rudaí atá tastáil ná cúpla fadán cart chlór, peán, glú, sisúr agus roinnt páipéir daite. Písaí beaga, písaí móra is cuma. An chéad rud atá mise chun na déanamh ná roinnt súla a tharraingt. Ní gá ach páipéir bán agus peán dómh a úsáid. Inis tá chun iad dheara amach. Tá chun iad bhreamú leis a bhadán. Inis tá chun páipéir daite a úsáid le srón, béal agus cúpla lecna a chruthú. Nis go bhfuil aghaidh againn, is féidir linn an fashion a dheara. Táim se chun léine a chruthú as an páipéir seo, beidir brístí as an gceann seo, beidir go nine méid carúat leis an glas deas geal seo, agus neadidir chuir dhéanamh leis an dad dubh. Leis na héadaí a chruthú, bí cínte go déanamh an páipéir nó an cárta an bailach ar fad timpeall ar an adán chórt chlór. Is féidir é dheara an sin go dtí go bhfuil an méid ceart agat. Curthaí méid glú ar an déobh bán agus gramói méid in áta. Mar seo. Breníonn an léine go deas, ach tá rud éigean an asnamh. Tá me chun bóna a chur leis. Tá má bhaine an seo ag breanú brá fashionanta inis, ach tá rud éigean an asnamh. Measú céir é? A chud grúig. Ceapan go bhfuil an stíl go deo ag an lead seo inis. Cé a ceapan sibh se? Beidir gur fréidir libh cúpla stíl eile a dheara freisin. Táim si tréis ólan a úsáid an seo le haidh Céir is féidir libhse a úsáid le chur leis na charactar seo agus bheith an bhur nearthtóirí fashion.